Ansena moto, ansena business. But ndisaphefumla. Ayizunceda noba ndizivalele. Sawucinga uzixhoma. You understand? Sawucinga uzikhisa ipilisi. Ndithendo luza yonke into. Babhekela abantu. Kukho lamaxoki ebemakhela because kuthiwa ngamacherry mabini. As you eyewitnesses anga protectwa amapolisa kuhlaba cinga banza wonzakalisa izokhululeka lento after ke ngoku kuphaqwa amathambo akhe ehunjela ndabe nami ke ngoku ndiyaclearisheko lo hlobo because nomenzi wesenzo wavela akaphika nto wathi hayi besixabana but into endandiyifuna kubo engekenzeki namhlanje just to come to me or post something see family kabani sicela uxolo kaze nomuntu oyi-1 till today. Make sure that you subscribe on this channel. It helps a lot. Don't forget to watch the ads. Don't skip the ads, guys. It does something on YouTube there too. And also like the video. If you like the video, it's gonna go to more suggestions because in YouTube zabanye abantu. And also please comment what's your favorite episode or what do you see in this platform that you love. And also you can press the join button. You get the badge, you get exclusive content and also members only content. Uzwakala nganeno yangoba ufuna ukuphoswa yilento uzikuphathela okuhle kodwa ngena. First thing emasiyenza singakhange silwaste ixesha masamkele iGrotman yethu abathi nguNtobeko Rhwanqa aka DJ Budget aka Detective Asundemote Captain Khoyi one demote Captain Khoyi Captain Khoyi. This is a special episode. Akokuqala masiqale senze ngolhlobo. You dropped 2 episodes. You came twice up endlini. Wathi ndifuna uke ndize apha ndizobalisa izinto ezenzeke kumi ezimbini. Kodwa aziphelelanga zininzi izinto ezikwehleleyo kodwa ezingathi izimajor zezi ofuna uqala ngazo. So mhlambe kwezi episode zimbini sesizidrophile kwenzeke intoni ebomini bakho? Yeah, hey. si Bikso Grand. kohle vuta khona kunjani Moj. sikwamkele Ndiyavuya ubuya apha emzini. Ndibuya sendimhle seninomnqwazi kodwa manje uthule ngoba nike minibone kakuhle ba isendimi uNewave makahlala apha edolweni. Hey, kadenza bafethu. ayibothi Konintsi man. Mandithi okuhle ekuye kwenzeka yazi nxa uthe wayibhodla imbilini yakho. Ne-approach yabantu iyayitshintshe nxa isiza ngakuwe because ke ngoku bayayazi uba ubukweziphi inhlungu yintoni bikudla yintoni ebikuphazamisa utsho ukwazi ke nofumana ingcebiso kutsho kuvele nabantu abazothi hayi man do this and this and this uzaba grand yabo nalapho ke ngoku ba niyanibona ndichaphakile ke ngoku pha ko TikTok ndichaphakile ko Facebook every day ndibanamazwi enkuthazo ndibanamazwi awareness ndinabanamazwi inspire someone ebezixeba namhlanje ungasengavuki sibakhona mose mina ezinjalo qoma ngasenilale ngenxa yale meko ndibanawo kamazwi ke anditsho uba perfect but from experiences zam ndiyakwazi uthetha athi omnye Tapachi utsho kumRhotman watsho wanginceda hayi man ndizawuvuka ndizawulwa nalena ndizama ukuthi ke wena Khadenza after iza episodes i2 seza ndenza uba mandicinge positive about life no matter unibetha ngeyiphi ibhomu life ndiyazixelela uba kuyaphumeka nakule ikona natsoke ba hayi ke masibulele bhuti baye kanti khona into ethe wancedakala kuyo because ke i-episodes zakho zibe nobuzaza kodwa ke into ozithethileyo pha uthethe izinto ezenzeke kuwe i-experiences ezenzeke kuwe make silapha ku live kodwa ke ndiyabona into ba ingathi kuzawunyanzeleka kuba siphume kancinci ku live
because abantu abasijoyinanga kodwa bayasazi ba why besilapha kulo life besilapha basicela bona basincedise si welcome uBudget as a new co-host apha a New Wave podcast. So ke nizamana nimbona njalo nakanjalo, so ibilonto ke besiqonda masingene phakathi kodwa ke yonke le episode ke sizawuthi ngosiqhubeke nayo ngaphandle kuba sibe on air now. Okay. Sizayirecorda ke ngoku siqhubeke nayo singekho on air, so lo live ke uyaphela ke ngolhlobo ke. Danke bhuti. Alright. Ndibulela indlela oqine ngayo wena Grootman yam nothe wakwazi ukwamkela isimo sakho, wakwazi uzikhuthaza then uphume kwenqako bokuyo. Big up wena Grootman yam. Ndokubonela okuhle life yakho. Kakhulu. So singayiphuba ke incoko yethu then vele lihlobo umqeqeshi wethu afuna usiqeqesha ngayo. So after that we saw ukuthi wena Grootman uye wafumana i-job naphayane e-Artscape. Yes. Yeah, after that interview sabona ingathi noko amasango yakho ayavuleka phayana. Yeah, ndendayifumana i-job. But ke ngoku ndifumene i-job kwi-show endiyenze iminyaka emininzi, yabo. Ndidlala ndenze ii-roles ezininzi. Ndaqala kwi-chorus kule show, ndaphuma kwi-chorus ndangujim, ndasuka kujim ndangujake ku-Pork and Bess lo ndibalisa ngayo an-American folk opera, yabo. Ndangujake, ndaphuma kujake ndaza ke ngoku kwi-supporting main character ndadlala uCrown. Kwahamba iminyaka ndadlala the main character which is Porgy. So ndikhula nayo. So nxa bendibiza this time ndiye ke ngoku ze chorus ndawuqala eqaleni kwa hayi kanti ewe ndiyithathile kuba bendikhaba icango, otherwise khange ndifile kamnandi. Ubona uqomba there's a show bese ndipha kuyo ngoku ndiphinde na reverse, yabo. That's about okay. Into edibene ne-Artscape ngizake ndiphinde ndiyimise kancinci ke ndiphinde ndirebuilde igama lam, ndibuyise i-value kuNtobeko. Kamnandi working these days sine-social media, you understand. So xa ivoice yam xa sendiyitrayine kakuhle ndizawubuyela back ndenze short videos, ndizihayirishela ipianist okanye ndikhangela i-backing tracks on YouTube and then sing my songs. I'm sure somewhere somehow ukhona umuntu ozandibona nobukweyiphi theatre athi masiza okanye Artscape yona kuqala izawuthi hayi man lo muntu lona usaphilile man, masiphinde simbuyisele kwi-roles zakhe. And ukubuyelwa njalo. Yeah. Okay. Do something ukuze ubone abantu senza something. Icekwa likumo kwangoku ndoba like nditrain ivoice yam ndenze imigudu oba okay ndizibeke phansi sithipa ba isakhona lento uyabo. Yeah. Ndithanda le une plan for it. And after ke ngoku naxa usewubuyile ke ngoku ebantwini abantu abaninzi bayasathanda uyiphikisa nangoku la episode yokuqala abale bekuphikisa into ba hayi wena kwakungadlala iChiefs ngalamini bayithanda le ndawo iChiefs nePirates ixesha nabanye futhi ababalisayo into ba abasavelayo ngoku kuba akatafile. Yazi bendihlekisayo into endihlekisayo kuyo yonke lento Dim, I was there and that lento into yakudala ayonto yangoku. At that time iChiefs nePirates besadlala late, you understand. We're fine yenzeke incident andazenzeke eLis Park ni apho kwawa khona ngenxa abantu abaninzi kuze kusweleke abantu abaninzi kuze ke kwi-matches zeChiefs nePirates zithanda uba mazidlalwe emini so that kuzakwazi ucontroleka. I don't know noba iCup yayidlala iPirates neChiefs and kwakugcwele kakhulu abantu babezobukela le match. Okay. You understand? I-hype yalamini ayenziwa ile match. Baza abantu kuse-early bakhawuleza bathatha itafile zabo kwenzela uba kuthi gcwala babe besihlelele. Yeah. Yona imatch and ofish ke andiyazi noba ibaluleke kakhulu indaba yematch na because the story apha ibikuchaza uba kwenzeka ntoni. Imatch is just something ndoba mna kwakudlala imatch elaa xesha. That's why mindset yam yayingixeba hayi man noba zi-crickets. You understand? I-mindset yam zange into ba zi-gunshots. Ingqondo yam izobuya xa ndibona abantu bebaleka besiza secountering because kudutyulwa phi phaa kwi-entrance
yabo so abanayo i-getaway uba mabazosifihla apha ngasezitoilet Abantu udubulayo lapha upha emnyango. bakwazi ababe ne-chance because ndandinendawo phaa ndiyivale ngebhambu uyabona masezibhambu ezi-sticks phaa phandle for izimokers understand so kwakugcwele napha ababe ne-chance uba baphume babalekele ngaphandle ngababe baphaa because wayenza le nto emnyango kule tafile yokuqala emnyango so yonke le genge from kula tafile ukuze apha kumasecounterini yayibalekela ngapha so hence nsithi ndathi xa ndiphuma azange ndikwazi uyobona because i-force yayinditsalela ngapha andikuphushele back. you understand udathi omnye people nxa nisazi ibhetere sistory kunaye kwakuthiwa enzeni ngasithethi because naye usikha ebantwini because kude kulaa ndawo esenzekala kuyo laa nto kum that's why ndingazange ngikwazi uba yi-eyewitness mna zange ndimbone edubula Yeah. ndizova mna ngabantu Abantu. into yoba hayi mna ngubani lo wenze le nto after kwenzeke laa incident emini wabuya ke ngokulate wazosiphindisela olu hlobo aziphindisele ngalo so bengenoyo court ndithi la ngubani wadubulayo because mna khange ndimbone ngawam amehlo ubonwe ngabantu ebebekufutshane andazi ma ndiyavakala Ah, Iyavakala, iyavakala but kangakubekho abanye abathethekayo ke ngoku elokishini ke ngoku yoba hey laa nto ithe kulaa podcast uyaphosisa wena phaa no but ukhona umuntu ongenileyo man wandinqinela phayani anditsho phaa elokishini Election. mna ndifunde ezi comment because nxa ndihleli mna like for instance uba sihleli kuloo ndawo sizonwabele ndicapukela kwa into yoba umntu athethe ngomsebenzi wam ingase nxa sihleliyo sincokole ngento eziyi-general sincokole ngebhola sincokole ngamatsheri Life nje. yeah because nam uba ndihleli nawo ngutishara andikubuzi ngesilabhasi sisela mhlawumbi ndenza umzekelo Okay. ndibe ndikubuza uba nizabuza eziphi iquestion kulo nyaka uphumile esikolweni nawe ufuna uenjoya Uze you understand butshayela istrato abe ndibuza uba nxa kunethayo ke ngoku anisokoli nje manitshayela istrato you understand you don't right. want that ewe ke abantwana abancinci nabantu abadala ndiyaba-accommodata umntana ngumntana you understand yo ungicaptain Rhoyi kulaa nto ewe ke but wena ezintangam ndazi into yoba ndingucaptain Rhoyi asinosoko sincokola loo nto qho, qho you understand ndakufumana. yeah so ke ngoku ndayi-establisha loo nto kusekudala so ii-circles endihlala kuzo akululanga nje umntu avesika ndibuze nje into ebheka ecaleni okanye into esensitive you understand yeah so khange ndibe nangxaki and le nto ke ngoku yinto yakudala imost yabantu endihamba around bona bayasazi story you understand ibililizwe eli belingayazi hence ke ngoku ndizile and abantu abanintsi ebebendibuza le mibuzo abekho close kum for uba bangandibuza the only way abanokwazi ucommunicate through mna kubhala kufacebook Okay. okay luya wawukhona masuku part 2 ne Dankhona kuphatha. yes do you have any question Dilandoze kuhlomla wena Khotmani ilandoze istory sakho siye sathatha abantu abaninzi and istory sakho siye sakuvalela kwindawo ezininzi. Is there anything oye wayenza for uclearisha igama lakho kuzo zonke izanto bezike zenzeka? igama lam lali-clear ne wasekuqaleni everyone knows into yoba okay yena ebe yi-owner yebhizinesi isehlo sehle ebhizinesini yakhe but ibingenguyanga you understand and akatshomenanga nalo mntu akuthiwa yeyi kusenokwenzeka uba naye ukopole kule nto because udla ngohamba naye lo mntu you understand khona nabathi bathi hayi inyoka yakhe yayifuna igasi nyoka endiyithathaphi hayi ndiqoba ke hayi man hayi suka kunofa abantu abangaka inyoka yakhe ayifuni ngabantu ke kungafuna ngubahoya kwawubahoya ke abo you understand but ke no igama lam liclear ndabantu abaninzi bayithandile le transparent ndiyenzileyo you understand ndibe transparent ke ndingonqeni uthetha ngesi story ndisibalise from my point of view you understand kukho abantu abakomaJoburg abandaziyo kukho abantu even international abaye bathi please I don't speak Xhosa but I can see that you are speaking with ngento sensitive up can you please translate for me like baba zikhona subtitles but ke bezingekho but ke ndibacacisela abanye my international friends you understand no man
babesivile istory ndandivele nakoma-Cape Times nakontoni ndandifunwa zii-interviews ze-TV o-SABC ontoni but I was not ready then you understand to speak about this so ndarefuse uvela nakweyiphi into i-TV approach me SABC approach me nintsi man zininzi zonke zifuna uba sifuna wena laa nto yavesike yajika yangathi yinto yenziwe ndim kwimidiya you understand that's why igama lam lasokolisa ke ndafumanise uba ndi-blacklisted no one wants to associate igama lakhe nomntu onegazi phezu kwalo you understand yasuka into yoba nanku umenzi lona ngu-owner webhizinesi yaseyangathi yaziwa ndim yonke laa nto so yandimoshela kakhulu for i-employment yandibuyisela u-throwback kakhulu kulapha to uchaphazele enye into ke phaa entsha phayana ke ngoku abachaphazela ke ngoku yasemaplangeni wachaphazela into ka-Anneliese nto mhlawumbi ke ngoku ke ngoku sukuchaphazele laa nto ke ngoku kuye kwabanjani mhlambe khona abantu abaye bakufonela emva koko xa kubekho umuntu undifowuneleyo but ke kwabantu ke zawuthini yho wasinda entweni abavalana nam yabo enye into kaloku bendingaqala usibalise sika-Anneliese story ndandisendisibhalile kufacebook that year ndasibhala ndasteyita into yoba bantu bakuthi andiyazi le nto ndincanyatheliswa kwinto endingayaziyo walamla kuThixo wayiveza uba nyhani lo mntu ebenyanisile ebengayazi le nto qha ke kukho la maxoki ebemakhela because kuthiwa ngamatsheri mabini as eyewitnesses angaprotectwa amapolisa mhlawumbi acinga uba ndizawonzakalisa andikabazi even today abo bantwana ababini ababathi u-Anneliese the last person ebona uhamba naye ebengena kwigolf yam ebomvu ngabo ke abayithatha le nto izihambela phaa kude bayizisa kum kaloku kuthiwa the last person ebebona ehamba nomntu lo mntu ulahlekile so surely nguwe oyena mntu usetyaleni ngalaa mzuzu is the last person ebebona makamchaze uyabo ndabe mna ndingazi kwalo Anneliese ke ndingayazi kwabo abantwana babenyanzeliswa yintoni andiyazi the reason behind you understand yoba baze batsho iyakwazi bawuvela ke ngenye imini mhlawumbi awuzazi into zikamdala. Do you feel like a state failure to do a proper research or like a proper investigation? Andizosiblame kakhulu i-state because naku ndaphuma you understand Okay. I-state kaloku sasenza umsebenzi waso into yoba lo mntu ugqityelwe uhamba nalo mntu sathathwa ifowuni sayotshekishwa kwi-forensic into yoba benke ndanayo ne-communication nalo mntu mhlawumbi through via WhatsApp through mhlawumbi i-calls you understand bayijonge ifowuni kwafumaniseka ifowuni iclean lo mntu zange ndancokola naye nangosuku oluyi-1 you understand so ke ngoku ndabe ndiyaphuma lo hlobo but ke kulindwe into yoba ndizaphinda ndiyo-appearisha ngaseyixoxwa ngecase because umzimba ude ufumaneke akuna-way forward ku-missing you understand izokhululeka le nto after ke ngoku kubhaqwe amathambo akhe egrunjelwa ndabe nam ke ngoku ndiyaklerisheka lo hlobo because nomenzi wesenzo wavela akaphika nto wathi hayi besixabana wabethe kolo hlobo ebethe ngalo kanti kuphuma kumphefumlo wakhe ndapenika ndamgrumbela ndamngcwaba. Hey, you understand lo menzi usabanjiwe nawo wabanjwa lo menzi wabanjwa wagwetywa andazi kwagwetywa isigwebo esingakanani. Okay, all right. Because of the case defamation of a character uye wenze nto. I don't think ikhona i-definition of character kulebe ngapha ndiyaphazama ikhona wena tapha. The only thing endandicinga uba inokwazi ukwenzeka kusuwisha. Okay. You understand the family. Yeah. Because I remember, I don't know, I'm not sure if ngumama akhe okanye ngumakazi okanye ngudadobawo but ngumntu ongumama wayiququzelela wathi wenza i-interview kwa-Radio Sibonela ekhwaza igama lam Ntobeko please sicela uveze umntanethu. Eyona nto ndandinoyenza ke if ibiyifamily
enexhweba Okay. because kaloku yenye into nayo iphinde yandisokolisa kumathuba omsebenzi. Iza kwinto ezinjalo. You understand? Okay. If ibiyifamily mhlawumbi endiqonda uba banebhizinesi ntoni Wow. benza bafaka ke bezawufuna igqwetha ndiyobafaka ecourt uba ye abantu balidentile igama Because lam. le balibulele kakhulu. Mababhatale igama lam. Okay. So that nojola fumaniseka hayi man zabe ndiyasokolisa ndabe ixesha. ndizwestela ixesha. But into endandiyifuna kubo engekenzeki namhlanje Uxolo. just to come to me or post something siyifamily kabani sicela Kazi uxolo nomuntu oyi-1 till today. abantu banjani. Till today. Yabona ba ngakhona umuntu ovela kula family emntanami sakona nathi besingazi kuba nathi safumana information ethi ngawe kuba umntana wethu kuthiwa ugqithelwe ubone hamba nawe nathi saqiniseka into noba unalo ulwazi siyaxolisa mntanami ndingaxola ubomi bam bonke. Speaking of family ne friends, ifamily yakho ne friends zakho, are they trying to help you mhlawumbe ke kulamacango sevaliwe abo bubancede? Ndizaba blunt and honest. Hayi mna khange ndibe nazo iitshomi bendicinga uba ndinazo iitshomi. That's personal. You understand? Bendicinga uba ndinazo iitshomi that were very close to me that ndiqomba if should shit hit the fence obani nobani angeke bandiyekele. You understand? I won't mention names. Uzawutywa sisazela sakhe. Awuzazi. You understand? Friends ebendizinceda ngento zam zonke. You understand? Financially ubungasoze udinga itransport endaweni ethile ndikhona. You understand? Ubungasoze ungarendi ndinemali usengxakini. You understand? Bengikwazi mfethu ukhabupetsha pha. You understand? Uyasundibona xa ugrand. Mina ndikuxelela ngemali ezingabuyiyo. You understand? So ndithanda oluza yonke into babhekela abantu. Ilanto batsho. Ya ndathi ngalibani ngisithe awuthanga khawubhele into ethile yo mfethu jo man okanye kusemfethu ndikhona i-audition yasetown man andina sporo man ndiyakwazi musindlela yakuya ngasetown awunondrop etown mna ndididise yobuya yo hayi awuthi yam man andisasipani ngetrans kodwa ndidla ngokubona usipana ngayo okay uba usipani ngetrans vele unondiboleka noba lidrata ke ndibamba iteksi ke yo hayi umntu atshone vela mfethu. But abini manga zakhona umuntu akasoze akuncede wena mfethu ngento ezi-right but I'm telling you it's easy for uba kuthengela utywala mawunxile ingathi uthi lo muntu hlala kule ndawo kuyo staka hlala ustakile ndikuthanda kanye kule ndawo wafuna into ebalulekileyo edibene nokutya nantoni akanayo imali yaloo nto but utywala iza kuqala nofuna amacheri ngegama lakho kuba ndihamba nobudget amacheri azamphaphela hayi ke iyenzeka le into but luckily kuyo yonke loo nqanda ukuqukumbela lo mbuzo wakho you understand ndine-family ene-support structure esihle mnganam. I've got a mother ondithanda kakhulu, I've got utata naye ondithandayo baseparate I understand but bayandithanda ndinosista bam wena mfethu abandithandayo and abanditreata with respect banayo laa nto hayi ubhuti akaphangeli ubhuti yasokolisa you understand yeah so yenye yezinto eyandenza into yoba ndithi hayi mani nyamezela kuzawulunga yi-support structure yefamily yam my siblings. Utata ndimbona loo mathuba because ukude usefishuka oyena mntu uyintsika kakhulu yobomi bam umamam. You understand because wasihlala yathina eyi-1 wazithengele yakhe indlu uzimele ecaleni ilapha kodwa estratweni just to give us a space you understand. She comes and go anytime she wants but ke sizihlalela sodwa phaa eyathini sizi-siblings nabantwana babo abam ke bakoomama babo you understand. So ke enye into ke kuyo yonke le nto ndiyibalisayo into yoba like ii-friends zathi zathini but ifamily yam khange ndilahle. Must be very very I was going to ilantoza wena kwi-situation yakho odlule kuyo is very tough wena Grootman yam to abantu ebebe-close nawe abakhange uzoziveza xa usengxakini. What did you learn from bona? That there are two kind of respect in this world. Bambalwa abarespecta wena as a person unaked ungenanto unganxibanga bambalwa abakurespect njalo. Most yabantu abaclose elifini yakho they respect your pocket. Thank you.
Believe me when I say that. Most of them, I would say about 95% yabantu that you think bangamuva mountains and rivers for you to cross. Once impokotho yakhe ivuze, they are gone. And then mhlambe ungathi ufana utsho mhlambe uthi xa kuyimeko ezithile ngubani umuntu ofana ukuhlala bakhumbule ungathi uba ngubani Kanti imeko ezithile. Yeah, imeko like imeko ezimbi ngokuzoba uvaleleke ungasakwazi ufumana umsebenzi uhlele endlini sendisho ungathi ukuthi umama wakho ungasolo kufuneka ube nguyena umuntu usolo kumkhumbula wenzela ba ukwazi ukuthi na kuthiwa intwana ukumnakekela kanye kwathini kwimini ezimnandi ndikhathazeka wona Cadenza ikole drums sendilihluphile you understand kwixesha apho not long ago beke ndasela kakhulu wena mfethu yabo seliswa depression you understand hleli nje ngase ndihlale ndidize because ingqondo icinga ndisebumnyameni manxa ndingaselanga yabo kubi you understand ba better nxa ndisele yabo nganisele ke ngoku noko ingqondo iya so finansele every day ke so ndanokumhlupha kakhulu umama wami you understand ndanokumhlupha because aloku andithi ndisela ndine stress you understand andizikhuphele kuye you understand but kuyo yonke lonto sahlala phansi and I made peace with her you understand because I need her in my life and I pray to God that uThixo a restore konke ngithanda kuluza so that I can show her my appreciation ngicela uThixo angigcinele olihlam de kube right elifini yami ndizambonisa ngezenzo into ba I appreciate umama you understand fanele bakunzima nyani ukuba indoda ibinezinto zayo izisebenzele ikwazi uzenzela yonke into then kube kuleli xesha linje ngoku phakathi kwabantu abakwaziyo belokishi inoba kubanzima kakhulu ukuthatha ixesha loba uzikhuphe because ndiyayazi ba iqaleni ufuna ubuqonda ufuna ungasikuzifihle ngaphansi kwentontoni kwelitye mhlambe phakathi kwabahlali ungabonakali kanye uvuleke mhlambe ungatsho mhlambe noba wena uqiniswe intoni wena because abanye abantu bese bemuvile nomuva kule ndawo uhlala kuyo Cadenza ndiye ndazixelela nawo mfethu yawo but andazixelelwa the only thing ezandinceda kule situation ndikuyo kufaka iblankers ndibeli hash ndizixelele ansena moto ansena business but ndisaphefumla you understand ayizunceda noba ndizivalele sizawucinga uzixhoma you understand sizawucinga uzityisa ipilisi mandingene phakathi kwabo obe ndihleba yaba kandihleba mos yoba ndizivalele phaa erumini ayizuyibayeka uba mabangahlebi you understand it's true so cha mandingabanaki and mandingababuzi into noba bendivile ubane besithi ngawo ngezolo ebengatsho kum andiyihoyi mna engazihoye eza kum direct esazulayo phaa yoyam ungekatshwa phaa kum ezinkonkqeni awukathethi nam mntanam andizibhotarisha nosibhotarisha usathethi nonsense yam phaa kudwa aba bantu uyawuphendulwa ngabo you understand awungeni ndawo noba uzondibalisele emfethu behleli nobani izolo hey wabiko noku ngabe sure hayi ibinkululeko yakhe mfundini freedom of speech yakhe ayebefila uthetho lo hlobo ndiyaqonda bangayinonke xa ready for uzonixelela uzawusuka apho akhoyo aze kuma athi mfundini this and kulapho ke ngokuthi izamathenda khona so kufaka nje iblankers mfethu uphile uzixelele loba ansena moto zawumisa itaxi sizawuqindana kula taxi kodwa ndizawufika kule ndawo ndiya kuyo you understand ansa afford ukuthi into ezithile kodwa into ethile ayinibulali ndizawuyitya ndisurvive you understand ivele ke enye imini emnandi kube kuitshomi yami ethi batsha hayi man ndiyakukhumbula tshomi man masabe man ake sithi man ke singene ba kusewaterfront man ke siyothi fork and knife yabo ndizibulele ke zonsuku basekhona abantu abadlala life ngam andithi wonke umuntu uveske wamka but bebe baninzi uninzi lumkile kwashiyeka abambalwa aba bathanda mna nothi izinto zami I gave you another advice and then you took it very well and you use it very well ndithi kuwe put your phone there talk to your people
yenza content phayana so that at least uzazi uba every day I have something to do. And ndiyabona ngathi iza kakuhle mhlambe ikhona utshintsho olukhoyo from class kweza followers bunazo mangatsho noba khadenza manje ithi bulelani undincedile mfondini because every day bendivuka ndibe nento kwenza andilalayo ebusuku anenenze zawuthini ebantwini bam ke ngomso barhalela uvanduni bendiserious izolo ndathetha into esensitive hamba ngene bahlaba ijoke namhlanje khona istory bendike ndasenza sikwi-5-part series ndisacinga ngo-season 2 apho ndibalisa khona ngohlatywa kwam ndinxibe isilamba somfowethu lo muntu endihlabayo ecimba uhlaba umfowethu uthera kanti uhlaba mna hayi ndaza naso story eso sayuphela ku-part 5 kuyayintsini ebantwini uba hey into zakho but uphume ezintweni yabo emva kodwa njengoba ndiyishuta le series yabo ndiyenza ngengomso mhlawumbi kumbe awupathiwa kakafiki kule viewership ngihlalelayo ndiphinde ndibuyele ke kweza motivational speaking zami so akungathiwa hayi uhlale serious hayi makami umuntu makayazi uba ndizawuthina lo mina so undincedile chomami yabo and ke ngoku bendizenzela ngoku without no experience ze-camera angles nendoni wayibona uba thina hayi mani lo muntu undimamele i-advice yami uyawuphinda uthathisa kanjalo uphinde ke ngoku-advice uba yabo njengoba soyithatha wayibekaphi sorry mna ke ndingubulelani ndizawungena ke ndikuncede phaa naphaa ikhule ke ngole nto uyenzayo otherwise thank you mfowethu uthi wena Rhotman yam ubu-very deep kwilantoza kwi-depression and waphele ungena kwimbombotho kakhulu uye wayi-overcome njani i-depression yakho mfethu andizuxoka ndendayo enkonzweni mfethu ndendayo ecaweni hayi ndendayo ekerke mfethu ndikhulele ekerke yabo so utata wam wayengumfundisi I've said that kwezinye ze-episode and kwinkonzo yasekhaya ile yevangeli kukhonzwa every day Monday to Monday ithi ke ngoku ungunyana kamfundisi abanye abantwana okhonza nabo bake bazifumana ibreak because bona bayagoduka abazali babo ndiphinde lodibana nabo ngecawe mna ndikhonza Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday Sunday ixesha lam phandle linqaphanqapha so ndathi ke ukuluka kwam ndafumana i-freedom yoba hayi ke ngoku ndiyindoda ndingake ndizimele hayi ndake ndayitsheshela inkonzo ngome kunini ndifumene ibreak but ke ndithe ke wena mfethu nto le nto usenayo enye nantsi kandiphi mntakwethu lamakhandlela lapha phezu kwethu hey athatha indima yawo lamakhandlela so ke ndithe ke wena mfethu ndobona bathina ama ndisengcingweni manapha man usathana umhlebela amaqhinga that hayi make ndiye phakathi kwabantu abapositive ke ndomamela ilizwi lenkosi balithini na manje ke ndisithatha ndenkonzo kumnandi wena mfethu nxa usendaweni edark uyohlala nabantu abazakuthetha into ezipositive nawe abazawuthetha nabo baxeba ungandiboni ndinje ngoku I was where you are kuyagqitheka you need to hear those things those words you need those sezi ke nguziphikisana lo sathana lo ucingisa uba hayi man end this life man you understand hayi depression ikuthuma kulokona ikuxelela loo nto ikuhlebela amaqhinga loba ikuhlebela amaqhinga bamfundini yona ndlela unophuma kuyo yonke kule meso kuyo kuthatha umphefumulo wakho so incede kakhulu loo nto wena mfethu anditsho uba ndisambombothi but andisambombothi that way wena mfethu nam ndiyakwazi umbombotha njengabanye abantu normally ikonwatywe ndinto ziba ngoku ndiye ngamandla ndithi chunde olala ebhedini you understand uba ndiziceba ndizawuspana ngolo suku andiyenzi imbombothi you understand andiconcentrate kule nto ndizayenza you understand but elaa xesha mfethu bendisonqena kwawukwenzani nto uba ke ndadibana nembombothi my day is complete you understand so ndiphume kuloo kona ndincedwe inkonzo nice all right masiyiqukumbele ngolu hlobo ke ngoku what's next for you now hey nganam kudala hey wena yazi into zikaThixo wena mfethu ewe mfethu andikasindiswa but ndiyakholwa about there's a power above us you understand that's true noba unguyibiza njani noba uba ulislam uzayibiza lo hlobo ubuli thina sithi nguThixo you understand okanye uqamati
whatever, as long as you believe in something, ulife wakho uye ube Ndiyakova. yabo kuba nayo umkhokheli yabo. Bendirhalela lento mfethu kudala ndayirhalela uco-hosta. Yeah. Or uba ne-show yami eTV like ehanto zasenziwa kudala oFelicia Mabuza. Ewe. They understand izinto zo-Oprah Winnie talk show yandeze dala ndiyirhalela le. Ezanto zo-Steve Harvey. Yabo yiyo kale iyafaka ikwayiyo le yekuba siyibiza podcast ngoku you understand into eyi-1 qha ithiwe ngoku igama last 2 day kudala ndayirhalela lento and le nto ke ngoku yazi into zikaThixo mfethu le nto le kade ndihambe ndiyigqogqa ndihambe ndifaka iproposal uba hayi man i-TV ibungandinika islot ndingakwenzela into enje le nto izizela nto khade yenza mfundo ndifuna ukubona Calling. yabo. Remember kulala hlanu besithi ufuna undibona ngalo oqala ndophukelwa iphone asabe na communication. Madoda. Hayi yaphela tu i-communication. Ndamzama kwifone yemedi ndamzama na kwi-inbox. Sapostpone next Friday. Ndiyakova. Next Friday yatsho imvula ekseni. Daddy no andityibiliki man. Andizinyibiliki maniphume. Yatsho nemedi andifuni inhle sonokwenzeka. Ikhona into enhle kuphosayo sikongena yiya kule Wynberg. Kho kalomvula ndazotshona apha. Akathathe efowunini ukubizela into ethile uthe efowunini make sihlale phansi sizothetha and andithandi xa ndizothetha into ezinje sibe senza into za 2 days senze i-video call uthi ndikhole umuntu ndihlale naye so ndizawufila i-energy yakhe into yoba uyireceiva njani le nto ndimxelela yona kanti man ndizobizelwa le nto intle. Oh my God. Ingaka bamfondini khawukuze man nawe kuzosincedisa man kwezi guests ukuyeka uba i-guest ngoku. Uzofila le ya kuzofila le city yobuzo umuntu lento siyenza ngoku khakuzosibonisa uba wena ungayithatha wena asithethi ngohlobo olufanayo singabantu you understand ezinye guests awufila comfortable and free mhlawumbe ngazithetha nam ezinye zifila comfortable and free ngazithetha ngazibuzwa nguwe you understand mhlawumbe kumkhombe kudala irhalela uzapha qha yu akamqhelanga la cadence yu nobhaji mandiye chini sasicelela uzubuzwa ngubhaji napho sizakwazi uzayazi uba makabuze ntoni nantoni yeah so mnganami ndiyibulele kakhulu le into enye nenye mfethu elandelayo hayi ndiyiqhoma kumdala mfethu but I think lena sikhona ingcango ezazivula. It's a start. Yeah. Okay, what as a audience enantike ibike yakubona phayane kweza episodes zimbini zakho ze podcast sikwazi as a guest what should we expect kuwe now as a co-host? So yeah kuba did make sure into yoba i-guest yam is feel comfortable and would make sure to read i-guest yam into yoba i-comfortable ngulo mbuzo ndiyibuze yona okanye ndiyayibona uba ikho comfortable so that ndikhawuleze ndiwutshintshe because kaloku into esiyifunayo pha sifuna umuntu abe comfortable uthetha inyani aqonda uba eyi ndiyazisola uba ndiyithethele ntoni lenyani funa aphume apha engazisoli uba eyi bekutheni ze ndithi yho okanye omesengudaphashi bekutheni ubuze lo mbuzo yala so apha i-guest must expect a safe zone you understand whereby izawuphuma apha iqomba you hayi noba bangaphinda bandibize ndingaza ndibaleka. That's what I promise. When I ask you to join the team, what made you say yes? I'm joining. I'm saying yes. I'm joining the team. I saw a direction. Remember kaloku nandi kwezinye ze first episode. Lento le isakhula ise-idea. You understand? Ingekaziwa noba izawuprolonga ide ifike ko episode 16 do. Yeah, ibise experiment elaxesha. Esithi ukhadena mfondini lento ndiyenza ndedwa la ngikabi nayo neteam and andikwazi uba neteam ndiyayazi uba mna kuqala ndenza ntoni. You understand? Ndathi kuye mfethu uba inhliziyo yakho kule nto lento izawukhula. You understand? Ndaphinda ndabuya kwi-next episode I think it was episode 38 ane ndayibona iyakhula le nto le nam ke ngoku zikhona ii-artists ezinintsi apha ezize ngegama lam
but andingomntu oyathanda ufuna ipraise ekhandezo yazi ukuba nebeziswe ndima apho, you understand. Yes, uLizo waza ngawe. Yeah, uLizo uze ngam. uLizo I think wayifuna umuntu ozamshutela i-music video yabo. So ndathetha noCadenza ba iCadenza kune-out yaman profile andimkhala ngancam but siyancokola via TikTok, ndiyathanda i-content yakhe yabo. So saphela sincokola nezinye izinto yabo. So ihalele ukwenza i-music video but andithanda uba ngu-middleman, lento bendiyithetha ne. Didn't know man, if for mind sizamnika inamba yakho lo mtshita, nawe ndikunika inamba yakhe, niyithathe from here ke ngokuba nizakwenza njani ngale music video njalo njalo. Ndathi uLizo, mamela man, njengoba usebhizi nalento nale music video, thetha noCadenza man ntoba awunokube i-guest kule show yakhe because izitori zakho ziyamameleka mfethu yabo. Izitori zakho zinika umuntu imdla ubalisa ubusuke phi izinto onogqithe kuzo, you understand. And unayi energy othetha noba into serious awusoze ungahleki somewhere ngoku beka ubhlungu yabo. Nyani ke bathetha ke ndayibona i-podcast, ndambone lento co-host that no, this is great, you understand. Ndingumuntu onjalo on the other side wena mfethu. Amna ndimmonela omnye umuntu uThixo akaniphanga umona. Nice. Akaniphanga noba senzama kangakanani. Hayi jealous andinayo mfethu. Umona sisifa. Masi. Alright ke masivele sisivale apha ke namhlanje sesiqendo sanamhlanje kule ndawo sesikuyo. Mhlawumbe ikhona into ofuna ukuyithetha Luya because sendibona neGrotman ibile ithe top. Siyamkhotsa ngoGrotman mandimxolele. Make ndithi mina before ke sivale. Yeah. Mandithi God is great. Ndibulela ithuba andiphelona ubawo. Cela andivule indlebe ndikwazi ufunda because there's a lot enzayifunda apha kwesi space. So ndicela ingqondo yami ibe clear, ndiyazi ba apha ndizawuphuma apha ndinenye into endiyifakayo kule bag yami yezitalent. And nezi stories zawuthethwa kaba bantu abathethi xa bethetha nabantu abako Facebook balungisa kwathina abantu siba co-hostayo, you understand. Fumaniseke kuba ile guest ibetheke apho ndibetheke khona. Iphume njani thina nama ke ndizama olihlobo ke yaphuma ngalo then ngayigqoqile ikona yabo. So ndiyambulela umdali ndithi nathi asigcine sithi yaseNew Wave asisikelele. Ewe akho umsebenzi ungena makhinqikhinqi, azuhlala sivana every day, you understand. Saba khona imini qombe hayi kodwa undikhunile uCadenza namhlanje okanye hey ubhaji bekusekwathina namhlanje ndicela uThixo asilamlele naxa sidibana nengxaki ezinjalo akhokhele phambili angayimoshi lento inhle kangaka. Enkosi. Enkosi, amazwi okugqibela Luya sivale. But budget. Sure. Ndiyakwamkela bhuti ekhaya. Yanga uThixo anganathi sisebenzisane xa sesirongo selungisane. That's okay. Singabambani ngenhliziyo mkhuluwa. Yeah. Silwa uSathana omnye. Asilwi thina ayisitho Sathana. Kodwa silwa uSathana sifuna igoal enye thina pe lifeini. Ndiyakwamkela mkhuluwa wami uThixo abe nathi kakhulu. Enkosi. Yes. Possible. Sebenza nawe kahle kakhulu kwi-project ezithile ezigqithileyo besike sasebenza kuzo. Ubonakalisile into ba uyakwazi usebenza nabantu. So I think that's one of the reason why siyesaqonda masithathe sisigqibo soba xa ungekho bantu bakubizayo kwindawo ezithile abakuvulelayo amathuba bona xa besebefumene amathuba masibize man. Mhlawumbe ke kungangcono ngoku because sisabona into ba i-podcast izame kancinci i-interview yakho ukuvula amasango kancinci but ayenzanga lento esiyifunayo. So siqoma okay, let's give you any chance ngolhlobo and see bangaba izakuthatha ikubeke phi lento leyo. But again it's because of i-behavior yomuntu nangendlela aziphatha ngayo, attitude yakhe yonke into kwi-project ezigqithileyo besizenzile esasizenza mahala kungekho mali. Kungekho mali but sasebenza ngathi kukho imali indlela sasirespectana ngayo. Nkosi kakhulu bhuti masilibulele lithuba sithi wamkelekile ekhaya ukhulela ibhaki yakho ibeke pha uyixhome. Mepho. Ndishiya kwakudala lapha kule moto. Uthathe ityosela amanzi. Hey washiya ibhaki. Isekhona. All right chap. Masabeni ke masabe bhuti. Never end. It's inspirational, yeah. Educational, conversational, yeah.